Нохчийн маттахь дерг а, цуьнан маьӀна дерг а шуна дийца дезаш дац. И шуна дика хууш ду, аша хьоьхуш ду и массо а агӀор. Делахь а суна юха цкъа а тидам бан лаьа, нохчийн матца долу хӀума дуй. Вайнаг санна, вайна и дош хетта, вай бан ма-беззара болх беш. ТӀаккха и гӀуллакх дуй, и дӀахӀоттор вай кара ду шуна, хӀотто ма деза шен тӀегӀан тӀе и даккхар, лакхарчу тӀегӀан тӀе даккхар. Шуна тӀехь тергам а, кхин шу, и болх бан шу аьтту беш дерг дуккха а ца нисло дан, уггар хьалха алапана тӀера дӀа, кхидӀа дукха аша. Делахь а нохчийн мотт вай ненан мотт бу, тӀаккха иза цунна сагатдеш цхьа а да вац вай, вай ца гаттахь. И 3 сахьт боху тӀехь ма ду. 3 сахьтехь вай программа кхочуш муха йийр ю? Берашна вай мотт вуно чолхе бу. ТӀаккха фонетический система, грамматический система вуно чолхе ю. ТӀаккха элпаш ду шозза ца кхоччуш, оьрсийн маттахь чул сов Ӏамо дезаш ю, цуьнца доьзна. Элпаш шаьш вуно чӀогӀа вайн ма хаари, чолхе ду царна иза бераш кхето. ТӀаккха хьалха ма доьзалахь а, ярташкахь къаьстина нохчийн мотт бара буьйцуш. Цу хенахь бер оьрсийн мотт ца хууш, цхьацца дешнаш хаьара, цхьацца ишколе догӀура. Тахана вай и мобильникаш, и ва, и ша, и ша, ва пен, тхов ша, ва лекхалуш ю-кх вай оьрсийн маттахь. Ткъа вай мотт кхузахь бакъдерг бакъ хила деза, цуьнан функцеш олу къасаш. Уьш ша чӀогӀа гаттийна ю. Мотт, вай нохчийн мотт хаар хи, ца хаар хи доьзна цхьа а хӀума а дац, балха водахь, новкъа водахь, муьлхха, массо а агӀор а дӀахьажжинчохь чӀогӀа. Ткъа иза жим-жим совдаккха доккхуш дӀадахьа дезаш ду. ХӀинццалц хилларг вайна хӀинца, вайна кхачаме дац, тоьуш дац. Болх чӀогӀа бан беза кху цу декъехь беш болу болх. ХӀинца бераш мотт ца буьйцу вай, бераш мотт ца бийцара, хӀинца массарна а гучудаьлла хьалха. И цу тӀе догӀуш ду ва, хӀара цу тӀе догӀур ду ва, мотт эшна доьдуш бу бахарха. Вай хӀунда хӀун хир ду, хӀумма хир дац, вай буьйцуш бу мотт, цӀахь буьйцу вай, вовшашца а буьйцу вай. И кхачаме ма дац иза. Мотт, йозан мотт боцуш, мотт кхане яц цуьнан йозанахь массо а дахар декъехь массанхьа а сферашкахь и лелаш бацахь, цуьнан кхане яц, и дӀа ца бала йиш яц. Иштта хӀокху шаьш хьадаьхкинчуьра хаза, шаьш ца кхеташ дерг, шаьш тӀе ца кхуьуш дерг, аса экзаменца долу хӀума шадерг, хӀорш и болх вуно чӀогӀа дика Ӏамийна а, бевзаш а бу шуна кхузахь болу. ТӀаккха и шадерг шайна кхета а дай. ТӀаккха и бераш кхера а ца деш, ас мацца долу хӀума, нохчийн мацца долу хӀума, мети-вити, иштта царна, уьш цхьа кхета а деш, и бераш. ТӀаккха царна дукха чолхе а ца доккхуш, и экзаменца долу хӀума дуй иза. Иштта ма-хуьллу и болх бан беза-кх вай. ТӀаккха ас экзамен кечам беш араяьккхина цхьацца и экзамен дӀалур ю аьлла, цу хьокъехь хӀокху Шерифбекара кхара бина вуно дика мехала болх бу. ТӀаккха вай кхузахь цхьацца нохчийн маттахь араяьккхина рузма а ю, календарь ю иза, уьш хуьлуьйтур ю шуна. Кхин вай кхузахь иштта дешар хьокъехь шуна пайде хин йолу, оха хӀокху институто бинчу балха тӀехь иштта араяьккхина йолу хӀума ю. Иза хьажа-хьаьжна, куьйгаш ластийна дӀа ца дахийта, шуна ваьнна Дала мукъ лахь иштта и накъосталла дийр ду шуна вай. Кхин тӀе дан а дийр ду шуна Дала мукъ лахь. Юха а тӀаккха дехар ду-кх, мотт боцуш къам дац-кх. Таханлерчу дийне кхаччалц вуно хала дахар а хилла, къаьхьа дахар а хилла, тӀемашкахь ва массо а агӀор, массо а халонаш ловш таханлерчу дийне кхаьчна болу нохчийн мотт, тахана оццул вай паргӀат дуьлча, вай гуттар а охьа а дийшина, и дӀа а тесна, мотт дӀа а баьлла, вай къоман юьхь а, вай къоман шатайпанал а дуьнен чуьра дӀаяьлла йиш йолуш дац-кх вай. Дала аьтту бойла шуна. ИСЛ класшкахь дуьххьара хьоьхуш болу хьехархой вовшахтухур бу аьлла, иштта дара дийцаре динарг. ХӀинца дуьххьара вай дӀадоьладале, аша деллачу хаттарна жоп дала хьовсур дара тхо. Со хӀуманна тӀе ца кхуьу, леха суна хӀара иштта хета аьлла аша хаьттича, шуьца болх бан кхидӀа, шу цхьа лазаме меттиг эр ду-кх вай, западающая тема эр ду вай оьрсийн маттахь. Аша хаьттинчунна цунна жоп дала хьовсур ду, хӀунда аьлча и болх, и экзамен юкъаяьккхичхьана, и юкъайоккхуш цунна и юьхь йолийнарш ду тхо. Тхаьш даккхий хӀуманаш дина ца боху делахь, цхьа иштта рицкъанаш нисделла, кху тӀехь болх бар нисделла-кх тхан. Цундела вай тахана шу дӀадоьдучу делахь, аса-м гӀеххьачул хӀума берашна хьеха хьуш ду аьлла, шуьга дог-ойла иштта хилийта лаьа тхуна. Белхаш толлуш и экспертный тоба ю тхайниг, цигахь и сочинени язъе ца хаьа вайна. ТӀаккха вайна аьлча, и берашна бохург дуй, и вайна ца хаьа бохург ду, вай шайна дӀахьехха а бен цара хьа ца дуьйцу кхин. Цундела цу тӀе тидам балийта лаьа суна. ШолгӀа да компьютеро кхочушдеш ду, И аша, эца дешархочо, экзамен луш волчо, и шен ручка эца тӀе хьакхаялийтина, эца компьютеро шена луъ, хӀинца вай до сканировать муха до вай цхьа кехат, эца тӀе тӀаккха хьаэцча, гӀалаташ карадо-кх вайн дой, иза до цо цигахь, цундела уьш ларбан беза, эца тӀе хьакхадаларна, шаьш доьхкуш долчу, элп далахь, терахь далахь. Кхеттий шу? КхидӀа дуьйцу вай. Цигахь 7 балл яккха йиш ю цуьнан. Догехь 5, кхузахь 7, хӀинца 12 балл юй церан. Хьалхара бланк тӀехь и кхочушдеш, кху чу, кху бланк тӀехь, хӀокхехь церан 7 тӀедиллар ду, хӀокху чохь кхочушдо цара, цо лахахь, нагахь санна цо цхьа болх кхочушбина цо. Иза ша нийса йина яц аьлла хеташ ву-кх, я ю-кх иза. Цо эццахь и ша яздинарг, эца Ӏаьржа ручканций дӀа а йиъна, вужур дӀа а яьккхина, закрасить йина эр ду-кх оьрсийн маттахь. Ахмадов Мусан текст, роман юкъара текст. Халкъан уггаре доккха хьал. Иза хӀора доьзал сица, дегӀаца могуш хилар ду. Нагахь доьзал чӀогӀа хилахь, къам хир ду чӀогӀа. Иза дийца а ца оьшу бакъдерг ду. Нохчийн къам мел яккхий халонаш тӀехӀиттарх, царах чекхдуьйлуш, хӀаллак ца хуьлуш, схьадар дукха хьолах доьзна дара вайнехан доьзалан чӀогӀаллех. Хьалха заманахь дуьнен чу даьлла бер доккха а хилла, нахана юкъе даллалц цӀахь шен деций, ненаций, вежаршций, йижаршций хьалакхуьура. Цара луш хилла цунна дуьненах, Ӏаламах, динах, оьздангаллех болу кхетам. Цундела доьзалехь йоккха хан коьрта яра стаг кхиарехь. Вайнехан доьзал шатайпана дуьне ду. Шен гӀиллакхаш, ламасташ долуш. Оцу дуьненахь уггаре воккха хьаькам да ву. Да доьзалхошна масал хила хьакъ ву массо а хӀуманна тӀехь. Дуьнен чуьра дӀаваллалц цуьнан дӀаваьлча цуьнан цӀера сий-ларам бар тӀехь ду бераш. Бераш кхетош-кхиор коьрта долчун ненан гӀуллакх хилла хьалха заманахь. Ткъа дас оцу гӀуллакхехь дакъа лоцуш хилла ненехула. Иштта доьзалшкахь ийман, беркат а лаьттина. Цара шайн къоман юьхь а, сий а лардина. ШолгӀа дакъа. Иза ворхӀ тӀедилларх лаьтташ ду. Цуьнан жоп муха хуьлуш ду шолгӀачу декъан? Цхьа терахь я масех терахь, дош я дешнийн цхьаьнакхетар. ВорхӀ тӀедиллар. Хьалхара тӀедиллар синтаксический анализ ю. Цо чулоцу грамматический бух я кхечу дашца аьлча грамматический лартӀо бу цунах. Иза къасто езаш. ШолгӀа тӀедиллар пунктуационный анализ ю. Цигахь сацар хьаьркаш. Билггал муьлха сацар хьаьрка ю вай оцу балха тӀехь къастийнарг, иза тӀеман хӀоттор бакъонаш ю. КхоалгӀа тӀедиллар юха а синтаксический анализ ю, амма кхузахь вай дешархошца хьалха езарг, цаьрга бан безаш болу болх, иза предложенин коьртаза меженаш, цул совнах тӀедерзарий, юкъадала дешнаш. ДоьалгӀа тӀедиллар, иза орфографический анализ ю. Шен рогӀаллица пхоьалгӀа ду иза доьдуш. ТӀаккха орфографический анализехь оцу тӀедилларо чулаьцнарг орфографин дерриге дакъош ду. Коьрта маса дакъа ду орфографин вай? Диъ доккха дакъа ду. Муьлха дакъош ду уьш? Морфемаш нийса язъяр, шолгӀа, дош сехьа даккхар, доккха элпаца яздар, дош цхьаьна къаьстина я дефис хӀоттош яздар. ШолгӀачу декъан ворхӀалгӀа, ялхалгӀа, ворхӀалгӀа, бархӀалгӀа, кхо тӀедиллар вай кхочушдина йолу текст юй, вайн хьалха Ӏуьллуш йолу текст, йоьшуш йолу текст. ладугӀуш долуш. Оцу текстан бух тӀехь кхочушдеш ду вай хӀинца кхоалгӀа дакъа. Иза сочинени ойла яр, язъяр. Кхаа тӀедилларх лаьтташ ду и, волуш Шертбек ма-дийццара, исс цхьаъ, исс шиъ, исс кхоъ. Дешархоша оцу кхаа тӀедилларх цхьаъ къасто деза. Я исс цхьаъ яздо цара, я исс шиъ яздо цара, я исс кхоъ къасто цара шайна. Дукхахьолахь исс кхоъ тӀедиллар ду кхочушдеш дерг, делахь и исс цхьаъ тӀедиллар дуй, цунна дӀахӀоттамах кхетча, кхеттачу дешархоша вуно дика, говза а язйо и сочинени. Бакъдерг цунах, цунна дӀахӀоттамах, цунна чулацамах кхетта ваьллачо. ХӀинца и сочинени, вайна хаьа, 70 дашал барам, дешнийн барам кӀезиг хила ца беза, цунна совбала беза, амма вай ма-дийццара дукха совдаьлча а дика дац, гӀалаташ совдалар билгал хуьлу цунна. Язъян ма-еззара шен хӀора критерийца, хӀора абзац шен кхачаме а ялош вай и сочинени язъяхь, цунна лакхара балл луш яра 9 балл ю. ХӀинца хьовсур ду вай исс цхьаъ сочинени язъян. Со Чуьйра-Эвлара ООШ-ера школера еана ю. Со цигахь болх беш йолу шолгӀа шо, ши шо ду ас иссалгӀачу классехь хьоьху. ХӀокху шолгӀа шарахь дӀа а хьехнера царна хӀара муха ян еза, бакъдерг бакъ хила деза хӀара сочинени, тахана со кхузигахь хаза нехан санна сочинени дика тӀаьхьа а кхиий. Оцу тӀехь шуна Дела реза хуьлда ала луур дара-кх со. И дуьххьалениг, и шолгӀаниг, иштта оха ца хетара, и кхозлагӀа йолу и сочинени, и исс, кхоъ оха тхаьш шинарг аша тхуна хьехарг. Со гӀалара восьмой школера ю, сан цӀе Яхит ю. Хьалхара шой бен дац со хьехархо далх яан иссалгӀачу классехь и хьоьхуш. Цундела суна сайна а дика Ӏемина, Ӏамо царна кхидӀа хьеха а хуур ду хӀинца аьлла хета-кх суна. Дела реза хуьлда шуна массарна, аша чӀогӀа дика болх бина.